Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Чӑваш Енре сентябрӗн 26-мӗшӗнчех пуҫланнӑ пулсан та 5000 ҫын ытла халӗ те хваттерӗсенче сивӗпе ӗнтӗркет. Лару-тӑру уйрӑмах Шупашкар, Патӑрьел тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче начар. Ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусем республика Пуҫлӑхӗ патӗнче эрнесерен иртекен канашлура тӗп вырӑнта тӑчӗҫ. Строительство министрӗ Олег Марков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республикӑра чи малтан Канаш хулинче ӑшӑ панӑ. Етӗрне районӗпе Шупашкарта та ку ӗҫе вӑраха тӑсса яман. Паянхи куна котельнӑйсен 99 проценчӗ тулли хӑватпа ӗҫлет. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн, шкулсен, ача пахчисен 99 процентне ӑшӑ ҫитнӗ. Анчах Ишлӗре пурӑнакан пӗр пин ҫын ытла хваттерсенче халӗ те сивӗ. Патӑрьелӗнчи нумай хутлӑ виҫӗ ҫуртра та ӑшӑсӑр лараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Тутаркасси поселокӗнче вара пурӑнмалли ҫуртсенче кӑна мар, шкулпа больницӑна та ӑшӑ ҫитмен. Михаил Игнатьев хӑйсен тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫлайман пуҫлӑхсем тӗлӗшпе ҫирӗп мерӑсем йышӑнмалли пирки каларӗ. Йӗркесӗр управляющи компанисенчен хӑтӑлмалли ҫинчен те аса илтерчӗ вӑл. Пӗтӗмпех вӗсем пӑхса тӑракан ҫуртсенче пурӑнакансен ирӗкӗнчен килет. Апла-тӑк халӑха ӑнлантармалла. Республика Пуҫлӑхӗ юлашки ҫемье ӑшӑ иличченех ӑна хӑйне кашни кун лару-тӑру пирки пӗлтерсе тӑма хытарсах ыйтрӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсемпе, ҫул-йӗр тӑвассипе, ҫуртсен ҫивӗчӗсене юсассипе, халӑха медицина пулӑшӑвӗ парассипе, ватӑсене пулӑшассипе тата бюджет тытӑмӗнчи ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.